Shalom, mejuah-juah man banta kerina jemaat Tuhan. Ope denga sibenaken kebaktinta, mari sisikapken pusuh ras ukurta guna ngadap man Dibata. Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 278, ayat si pemena ras si peteluken. Sada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage biak anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo enggo i-share ku WA jemaat. I jenda lit penegasen momota, emkap si pemenaken, ngapuli runggun man keluarga Bapa Indra Barus, sektor 4, ras keluarga diaken Bapa Firdaus Bangun, sektor 8, ibahan i bas wari Minggu, tanggal 1 Agustus 2021, jam 19 melalui Zoom. Sipeduaken sakit opnam, Briel Ivana beru Sembiring, anak turang seninanta Bapa Beneta Sembiring, sektor 2, i bas tanggal 26 Juli 2021 i Rumah Sakit Hermina Jatinegara, Bekasi. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda me minggu perawaten inventaris gereja. Peralaten rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Jadi, si jadi renungenta i bas kebaktin enda me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapan i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten rumah pertoton, asa bancina perpulungen ipindo tedis. Mari sipuji ka Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 278 ayat si peempatken. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si ringendang ate nandangi kalak si mpediateken rumah pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate dame ras i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Andiko keleng kal ateku i rumahndu, o Tuhan si Mada Kuasa. Mazmur 84 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu rende ras-ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 303, ayat si pemena ras si peduaken. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkelingi tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku. Amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, idak sada sura-surangku. Adan min aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkawali aku i bas paksa lit kesusahenku. O Yesus, ajari min aku, gelah geluh ngikut peratenNdu. Arah dalan salah babai aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Adan min aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. Perpulungen, banci kam kundul. Kinata perpulungen i bas mpekena-kena Rumah Pertoton. Tuhan, Kam si mada gereja, idilona kita ikut muat bagi njaga Rumah Pertotonna. Gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna ngkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas mpekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 440, ayat 1 seh si peteluken. O Bapa, salah lit aku kuteh nge. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena Rumah Pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegina pertotonta, ipebadiakenna Rumah Pertoton enda, si enggo sipajekken kita, man inganna arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawali Dibata, ikawalina rumah e katawari pe. Bujur man bandu Tuhan, perkuah atendu icidahkenndu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen kami guna mpekena-kena Rumah Pertotonndu. Turang dingen senina, mari sipuji tole Tuhan, arah kitab Ende-endenta nomor 454, ayat si pemena ras si peteluken. Dosaku mbue la terkira. perpudungen, banci kam kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Keluaren 39 ayat 32 seh 43. Iogeken kami man banta kerina. Kerina dahin kerna Kemah Perjumpan e enggo dung. Kerinana ibahan bangsa Israel sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Iendeskenna man Musa kemah e ras kerina alat-alatna, sangketenna, papanna, beloti-beloti si bertengna, ras alasna. Tarumna si ibahan i bas kulit bajar biri-biri icelup megara, tarumna si ibahan i bas kulit halus nari, kire-kirena si jadi ampang-ampang. Peti perpadanen si isin papan batu e, lanja-lanjana, ras tutupna, meja ras kerina alat-alatna, ras roti si man persembahenken man Dibata. Nahe lampu ibahan i bas emas murni nari, lampuna, kerina alat-alatna, ras minak guna lampu-lampu e. Batar-batar emas, minak penangkuhen, barang tutungen si merim, kire-kire guna dalan bengket ku bas kemah e. Batar-batar tembaga ras jarik-jak tembagana, lanja-lanjana, ras kerina alat-alatna, baskom ingan lau pemurihi ras tapakna. Kire-kire guna bide ras tiang-tiangna, bage pe alas tiang-tiang e. Kire-kire guna dalan bengket ku bas bide e ras tinalina. Pantuk-pantuk guna kemah e, kerina alat-alat si man paken i bas kemah e. Ras paken si lanai kal lang-lang jilena si man paken imam i bas ingan si badia e. Paken si badia man Imam Harun ras anak-anakna. Kalak Israel enggo ndahiken kerina e, dahin e, sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Ipepayo Musa kerinana janah idahna maka enggo ibahan kalak ndai kerina sue ras si enggo ipedahken Tuhan. E maka ipasu-pasu Musa ia kerina. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita megiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto. Kataken kami bujur bandu Tuhan i bas jam erpagi-pagi wari enda. I bas keleng atendu si igejapken kami, banci ka kami iatankendu ikut muat bagin i bas kehadiren kami i bas ibadah minggu enda. Tuhan si ngkuasai pusuh perukuren kami, gelah la sia-sia kami jumpa ras Kam, pulung ras jabu kami, i bas kami ndengkehken katandu i bas paksa enda. Bereken pengertin si payo man kami i bas kami ndengkehken rikut ras ndalanken katandu. Ngerana Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, sebab kami enda enggo sikap megiken Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Pustaka Si Badia si jadi oraten man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Kitab Injil Matius 17 ayat 24 seh kari ku bas ayat 27. Bagenda Kata Dibata si seh man banta. Yesus nggalari yuren Rumah Pertoton. Kenca seh Yesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip yuren Rumah Pertoton jumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalari yuren Rumah Pertoton ntah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Yesus leben mperkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip yuren ntah pajak? I bas rakyatna nari ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Yesus, "Adi bage rakyatna la nggalar. Tapi gelah ola tondel ukur kalak si erkiniteken kita, to lawes ku Dano Engkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak cukup guna nggalari yurenku ras yurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari yurenta." Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, adi i bas konteks perpulungen, apalagi i bas mimbar nari, khotbah bagenda, ngerana soal sen, ngerana soal persembahen, yuren, ntah pe adi i bas kegeluhen sehari-hari, kegeluhen bermasyarakat, berbicara soal pajak, e sensitif kal kita ncakapkenca. Harus hati-hati kal kita ncakapkenca. Engkai maka bage? Erkiteken kebanyakan kita, ya, kebanyakan orang-orang selalu beropini negatif. Ya. Apalagi gereja, ketika mereka membicarakan soal uang, soal iuran, ya, ntah pe bas kegeluhen sehari-hari berbicara soal pajak. Melala kal kalak labo kapna sikap adi salah pengatanken kita, apalagi salah kita ngelakokenca. Erkiteken sen e megati kal, melala je celahna erbahan dosa ras kesalahen. Tapi si jadi kenyataanna adalah mehangke kita ncakapkenca, tapi situhuna perlu kita. Jadi em, adi ning kami, em si rubah gaya pikiran kita. Membicarakan soal uang, membicarakan soal iuran, soal tanggung jawab, soal persembahan, situhuna kal adi bersih ukurta, kita tidak lagi dipengaruhi oleh pemikiran-pemikiran yang tidak benar, pemikiran-pemikiran yang tidak salah. Sebenarnya Alkitab pe melala kal nuduhken enda, enda wajar, biasa ipercakapken, iperbincangken. Ula kari siakap, ya, mehangke kita ncakapkenca, tapi jeng ukurta, itu yang salah. Mehangke-mehangke kita, tapi perlu kita. Tapi situhuna itu yang kita butuhkan. Padin terus terang. Padin kita ngerana, padin kita berdiskusi. E bahkan cakapken soal persembahan, soal sen, soal iuren, soal si debanna, si berhubungen ras duit. Situhuna kal adi dasarna adalah kebenaran kata Dibata. Tidak ada yang salah di situ. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, teksta wari enda rikutken Minggu sekali enda adalah minggu perawatan inventaris gereja. Tentu adi ngerana kita soal perawatan inventaris, tentu kita membutuhkan dukungan dana. Janari kari sirawat, janari kari silengkapi, i janari kari sisikapken kerina peralaten-peralaten adi i bas ogenta ndai i bas Keluaran 39. Nai nari kalak si erkiniteken melalui bangsa Israel. Kai si ikataken Dibata kerna rumah pertoton itu sudah diatur sedemikian rupa, tidak boleh ada yang salah. Bahkan ukuren-ukurna, bentukna, fungsina, ya. Bicara baut ndai kin, harus pas, harus lengkap, walaupun itu kecil, tidak mempengaruhi dan tidak terlihat, tapi itu pun harus tepat. Karena itu adalah firman Tuhan, Dibata sendiri si ngerana. La banci siban-ban, la banci uga ateta ngena, uga ateta sikap. La banci kita je rate-ate, harus berdasarkan fungsina. Ya, harus berdasarkan fungsina. E maka i bas teksta i jenda, siidah rikutken mingguta enda minggu perawatan inventaris gereja. Ya. Teksta i bas Matius 17. I jenda reh petugas. Ya, reh petugas guna nungkun. Ya, situhuna kal adi mbages kita ngorati kerna teks enda, situhuna tujun petugas ntah pe kalak si reh menagih dalam tanda kutip e man Yesus ras Petrus adalah ia memang encubai, ia memang nungkun apakah Yesus e benar-benar, ya, ndalanken tanggung jawabna. Ya. Ndalanken tanggung jawabna. E maka reh nina njumpai Petrus, la ka langsung njumpai Yesus, lang me banci engkandu Yesus sendiri jumpaina. Reh nina, "Gurundu nggalari iuren rumah pertoton ntah lang?" Ya. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, tradisi kalak Israel, ya, ia adi enggo umur 20 tahun, dia diwajibkan untuk membayar pajak. Membayar pajak ningen pada waktu si e adalah i je pe membayar pajak, ya, membayar iuren rumah pertoton. Bayar iuren rumah pertoton. Nai pe GBKP enda lit nge iuren ngawan. Tapi gundari enggo ihapusken. Kita hanya memfokuskan ku bas persembahan persepuluhan, persembahan bulanan. Enggo ihapusken iuren. Lang barenda, kuinget denga kel e, sebab bapa nai bendahara runggun. Lit iuren ngawan. Ya, lit iuren ngawan untuk gereja. Reh petugas iuren rumah pertoton nungkun, "Gurundu nggalari iuren rumah pertoton ntah lang?" Enda la ateta mamang erkiteken bagi katata ndai, nai nari kalak Israel e kitik-kitik nari enggo imamahken man bana, enggo ikataken man bana, adi kalak si enggo umur 20 tahun enggo lit kewajibenna mbayar pajak. Ya. Biasana, ya, adi rikutken konteks teksta enda Matius, ya, si paksa si e adalah kerajaan Roma si berkuasa. Biasana, adi sada negara, sada kerajaan, ia memberlakukan pajak ntah pe upeti man kalak si i bawah jajahenna. Biasana adi rakyatna la ikutip. Ya, la ikutip pajak. E maka, kesejahteraan rakyatna banyak tidaknya itu ditopang oleh negara-negara jajahenna si harus membayar pajak ntah pe upeti. Ya. E maka rakyatna, ya, bicaraken Roma ndai, kalak Roma la nggalar pajak, la nggalar iuren. Sebab iuren ndai pe ibuat, itagih untuk mensejahteraken rakyatna. Mela akapndu mungkin untuk mensejahteraken rakyatna, e ka ibuatna, bage kira-kira. Ya. Dan penungkunen si seh adalah pada waktu si e, maka Yesus e ikenal sebagai Anak Dibata. Arusna min adi Ia Anak Dibata, janah adi iuren rumah pertoton, rumah Dibata ndai, aturna Yesus ras ajar-ajar la perlu ikutip. La perlu ikutip iuren rumah pertoton. Tapi reh nina Yesus i bas ayat 27, ya. Tapi gelah ola tondel ukur kalak e, kita kalak si erkiniteken, to lawes kam. Ertina kal galari. Itu adalah tanggung jawab kita. Walaupun Yesus adalah Anak Allah, murid-murid Tuhan Yesus erdahin i bas rumah pertoton meritaken kebenaran Kata Dibata si seharusna ibebasken, tapi gelah ola tondel ukur kalak si deban, mari kita sigalari iurenta. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Teksta enda rikutken minggu inventaris enda, perawatan inventaris enda adalah nuduhken soal tanggung jawab. Nuduhken soal tanggung jawab. Yesus pe teridah kal bahwa Dia adalah orang yang bertanggung jawab. Rikut ras ajar-ajar. Ia pe ikut nggalari iuren rumah pertoton. Jadi enda ngatakensa kerina kita, jemaat, serayan, pertua, diaken, pendeta. E adalah tugasta, uga kita enda banci mpekena-kena rumah pertoton. Uga kita enda membangun dan merawat rumah pertoton. Ya, rumah pertoton sekalenda si ibicaraken kita adalah gedungna. Ya, walaupun rumah pertoton e si pahami kita adalah bukan gedungnya, tapi sekalenda kita berfokus terhadap bangunannya. Tempat kita muji Dibata, biasana kita beribadah Minggu i jenda. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ya. Engkai kin maka harus lit iuren rumah pertoton? Ya. Ntah pe, engkai maka kerina kita perpulungen harus seri tanggung jawabta? Harus seri tanggung jawabta. Ya, waktu kami melayani i kuta merenda, ya, Klasis Kabanjahe Tiga Panah. Melala anak kuta e orang-orang yang sukses. Jakarta, ya, Pulau Jawa enda bagelah kira-kira. E maka adi lit kencang dahin-dahin bangun rumah pertoton, rusur kal ibebanken man anak kuta si enggo sukses. Janah si enggo sukses ia i Pulau Jawa enda ataupun di luar dari Tanah Karo, meriah ka kin ukurna. Lang banci ka ndu la ka meriah ukurna, la ka engkin, tapi meriah ka ukurna. Ate kami ngatakensa labo e sada hal si la payo. Tapi ula ka kari siakap enggo sikap, enggo nyaman adi kalak pekena-kena rumah pertotonta. Kita la muat bagin i je. Ya. Siposisiken lalap dirita bahwa siah, keluarga siah, bapa siah. Melala buatenna lit, aturna kurang buai pemerena man gereja enda. Pemikiren-pemikiren si bage la banci sipelihara. Tanggung jawabta. Nah, jadi kembali ku bas penungkunen ndai. Kai enda latar belakangna maka harus kita bertanggung jawab? Engkai maka kita harus pekena-kena? Engkai maka minggu enda lit ilitken minggu perawatan inventaris? Adi sioge i bas Keluaran 30, ya, Keluaran 30 ayat 1 dan seterusnya. Je situhuna kal nai Musa ngajarken man kalak Israel Uga ia masing-masing ertanggung jawab kerna rumah pertoton. Sebab banci sipahami, adi sioge kari Keluaran 30 enda, kepeken perpulungen si nikelengi Tuhan. Melala kal biaya operasional rumah pertoton. Melala kal biaya operasional rumah pertoton. Setiap hari, setiap pagi, ras setiap sore, lit rusur seekor anak domba, anak kambing si harus ipersembahkan oleh imam besar. Bage pe anggur, tepung roti, i bas peribadahen kalak Israel. Baju-baju imam, peralatan-peralatan adi sioge ndai ogenta si pemena ndai, membutuhkan biaya operasional. Jadi nai nari pe gereja enda, rumah pertoton, itu membutuhkan biaya. E maka, enggo leben iajari Musa, maka tep-tep kalak si enggo umurna 20 tahun, e berkewajiben untuk pekena-kena rumah pertoton, untuk biaya rumah pertoton. Ya. Erkiteken membutuhkan biaya. Erkite-kiteken membutuhkan, ya, peralatan-peralatan. Bage kin cara bangsa enda ersembah. Janah enda me terus-menerus ipertahanken. Enda me terus-menerus ipertahanken kalak Israel seh genduari. Seh i bas teksta pe i bas kitab Matius enda. E maka reh petugas rumah pertoton ngutip iuren man Yesus, sebab pada waktu si e pe operasional rumah pertoton itu masih ada. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Mungkin maka gundari enggo terjadi pergeseren. Lanai kita bagi bangsa Israel si nai, tanggung jawabna kal akapna. La kal akapna lengkap dirina, kegeluhenna. La kal akapna lit si jadi kebangganna bas geluh enda, bicara hebat pe ia darat ah, adi la kin perdiatekenna rumah pertoton. Mungkin, ya, telah terjadi pergeseran. Kuakap enda pasti terjadi pergeseran. Adi man kita, ya, la padah gereja si deban si sinen, gerejata GBKP. Kira-kira akapndu nai sebelum pandemi enda, langa adi pandemi enda, ku gereja pe atendu labo banci. La iizinken. Bicara tedeh kal pe atendu rumah pertoton enda, ndai dahndu bas liturgita itampilken gua gundari situasi gedung gerejata enda. Gundari, adi lit waktundu, la wari Minggu misalna, banci kang kam erdalan-dalan ku Holy See enda. Sebab biar aku ntah enggo lupa kam kari uga wajahna gundari gereja enda. Gerejata enda gundari enggo mejile, enggo bersih. Ya, enggo icet. Ya, wastafel untuk cuci tangan pun sudah lengkap. Ya. Tading mungkin i jah-i jen lit denga kekurangan. Ya, pastilah lit kekurangan kamar mandi ras si deban. Tapi si jelas Bandung Barat enda gerejana enggo ipekena-kena. Tapi ateku ngatakensa bahwa masa-masa sebelum pandemi, adi pemahaman kita secara umum, gereja enda, rumah pertoton enda, gerejata Jalan Holy See enda, e me adalah rumah pertoton si hanya igunaken tupung wari Minggu. Fungsi gereja bagi kita itu hanya hari Minggu. Ya, selebihna, ya, jarang, la lit. Mungkin hanya latihan, mungkin hanya kegiatan-kegiatan si kecil. Tapi mari kita lihat man kalak Israel. Adi man kalak Israel, nai nari rumah pertoton e la hanya digunakan untuk kebutuhan ersembah pada waktu hari Minggu. Kam si enggo pernah ku Jerusalem. Kami datken info enda arah ngoge, ya, bage pe arah nuri-nuri perpulungenta si enggo pernah ku Jerusalem. Ya, adi rumah pertoton man kalak Israel, mulai mereka meninggalkan Mesir, bage kalak enda seh ku bas sada ingan. Apakah di gurun pasir, apakah di hutan, apakah di tengah situasi-situasi si la nyaman, bage kencang bangsa enda seh i bas perjalanen. Istirahat atena, ngadi atena erkiteken enggo latih bangsa e erdalan. Si pertama kal ipajekkenna adalah kemah perjumpan ras Tuhan. Itu yang dulu dia lakukan. Labo kemahna lebe ipesikapna. Labo kemahna ingan medemna lebe persikapna. Tapi kemah perjumpaan dengan Tuhan. Dia membangun tenda kemah perjumpaan dengan Tuhan. Dan posisinya itu di tengah. Tengah. Ya. Tengah kemah perjumpaan ndai, setelah itu baru kemah-kemah bangsa Israel. Bage ka pe kenca seh bangsa enda i Jerusalem. Kam si enggo pernah ku Jerusalem. Posisi rumah pertoton Bait Allah itu berada di tengah. Dan sekeliling itu adalah, ya, bait-bait suci, ya, perlengkapan sebelum masuk rumah pertoton. Ya, itu mungkin bangunannya banyak di situ. Dan yang menarik lagi, tidak jauh dari rumah pertoton itu ada yang namanya kolam Betesda. Ya. Jadi, rumah pertoton dari letaknya saja, dari tata letak rumah pertoton bagi orang Israel, itu memiliki makna bahwa rumah pertoton ndai itu menjadi sentral. Ya, menjadi sentral, menjadi hal yang sangat penting, ditempatkan di tengah. Sehingga begitu orang memasuki suatu tempat, memasuki Yerusalem, yang pertama mereka lihat itu adalah rumah pertoton. E maka rumahna. Bicara kita pertandang kita ku Jerusalem, ku kuta-kuta kalak Israel. Si teridahna, si mencolokna bangunen e adalah rumah pertoton. Si mejilena bangunen e adalah rumah pertoton. Ya. Jadi, man kalak Israel, rumah pertoton ndai bukan hanya tempat memuji Tuhan, bukan hanya tempat untuk ersembah man Dibata, tapi rumah pertoton ndai pe banci jadi tempat bersosialisasi, tempat sumber pendidikan, tempat sumber informasi. Itu fungsi rumah pertoton. Maka wajar Senin sampai Minggu rumah pertoton ndai lalap berfungsi. Ya, rumah pertoton ndai lalap berfungsi. Adi lit kalak, ya, mulih ku kutana, ya, adi kalak Israel paling tidak dalam sada tahun telu kali ia harus ku Bait Allah. Ya, ngerayaken wari raya. E maka dung ia ersembah man Tuhan, biasana kundul-kundul diskusi ia i serambi ntah pe i kesain rumah pertoton. Kalak si la Israel, ertina bangsa si deban, si enggo tek man Dibata, ya, ia kundul, ersembah ia i rumah pertoton, kenca si e kundul-kundul ia i kesain rumah pertoton. Je me kalak Israel ndai mperkuanken ia. Je me kalak Israel ndai bersosialisasi, ercakap-cakap. Adi lit kalak Israel si enggo sukses darat kuta, dung ia beribadah, dung ia ersembah, je ia erdiskusi, nuriken uga keleng ate Tuhan, uga kesuksesenna. E maka enca ia nadingken rumah pertoton, sope ia bengket ku rumahna, bentasina lebe kolam Betesda, si je ingan tempat diakonia, nampati kalak si medanggel kegeluhenna. Si ngingetken kalak Israel maka kerina bagin pasu-pasu segala berkat yang Tuhan berikan bukan hanya untuk kita, tapi ada bagian orang lain si man sampaten. E deher rumah pertoton. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Rumah pertoton e adalah wajah, adalah kehadiran Dibata ku tengah-tengah kegeluhen bangsana. Ya. Jadi, adi sikataken rumah pertoton e adalah wajah. Kuakap adi secara umum kita manusia, kuakap siusahaken kal gelah ayo tenda sikap, erlayas. Ya. Arah ayota enda teridah uga situasita. Maun-maun arah ayota enda terpancar uga kegeluhenta. Teridah uga situasi kegeluhenta. Maun-maun arah ayota pe teridah ka situasi kantongta. Sangana ersen tah lang. Sebab la terban-ban. Adi jore kegeluhenta, jore pusuh perukurenta, kita akan dimampukan untuk ersikap, erlayas siban. Tapi adi la jore ukurndu, lo kam sempat pesikap, lo kam sempat erduhap, lo kam sempat ridi, lo kam sempat senyum. Arah wajah itu terlihat uga kin kegeluhenta, uga kin situasita. E maka perlu man pekena-kenan. Bage ka me pe Rumah Pertoton. Adi teksta ndai i bas kitab Keluar, luar biasa cara bangsa Israel pekena-kena Rumah Pertoton. Rumah Pertoton e la hanya wari Minggu ngenca, tapi seharusna Rumah Pertoton enda menjadi pusat diakonia, menjadi pusat informasi, kai informasi-informasi si lit, khususna pandemi. Gereja mampu memberikan pelayanan tersebut. Ya, gundari enggo siban Satgas Covid GBKP. Itu dari gereja, banyak memberikan informasi penampat ras si deban. Itu dari gereja. Secara ekonomi, melala banci sidalanken arah gereja. E maka situhuna kal adi siukur-ukuri rugi kita adi wari Minggu ngenca siinget gereja enda. Simanfaatken. Ya, adi ninta ia bage ka situasina. Langa adi kalak Israel lit permiripna ras kalak Karo. Kalak Karo gia dahndu, adi ku kuta-kuta ja kam labo lit pernah jamburna arah duru. Jambur e arah tengah. Ya, sebab kai? Jambur e adalah pusat informasi, pusat sosialisasi. Ya, ercakap-cakap i jambur, i los, kai pe berita banci idatken arah los nari. E maka ipekena-kena, iperdiateken. Ya. Uga ninta ngatakensa, jore kegeluhenta, hebat kita, berhasil kita, tapi wajah ayo Dibata, gerejata enda la sipekena-kena. E maka adi ngenen perpulungen e ate, nenlah lebe gerejana. Ya, uga gerejana. Apakah sikap? Apakah terawat? Ya, bicara misalna, "Iya, Bandung Barat ndai sikap kerina perpulungenna je, orang-orang hebat kerina je, orang-orang berpendidikan, orang-orang sukses berhasil," tapi nen lebe gerejana. Adi sikapen ka nge siakap darat asangken bas, berarti lenga bo kita maksimal. Ya. E maka perlu sipekena-kena. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas minggu perawatan inventaris enda, iingetken kita, maka enda me jadi tanggung jawab. Tanggung jawabta ras-ras. Uga kita memperlakukan kerina barang-barang si berhubungen ras Rumah Pertoton, perlakunta pe la banci sembarangen. Kerina liturgi-liturgi si ibahan kita i bas gerejata GBKP, e harus sihormati. Bagi kita ndai pekena-kena ayota, labo mungkin sembarangen kita. Sebab itu adalah bagian kita. Janah maka enda ngasup kita erkite-kiteken sikejap uga pentingna Rumah Pertoton ndai. Sebab enda adalah dahinta ras-ras. Ya. Tanggung jawabta ras-ras. Mungkin ninta, "Iya, labo ka kerina kita." Misalna lah aku, mimbar enda enggo bosan aku ngidah bungana. Adi bosan kita, tukur si mbaru. Serahken man inventaris. Aku adi gerejata bagenda enggo melas ras si debanna, kurang ventilasina, uga carana. Mari bereken pendapat-pendapat. Ya. Pendapat-pendapat, ya, saran-saran si ibereken kita e pe erguna kerina. Tapi ula saran ras pendapat ngenca. Ya. Tapi rikutlah ras tindaken. Ya. Adi akapndu kamar mandi lalap siban jadi kekurangan bas gereja enda. Ya, memang luar biasa ka kin me bage. Kamar mandi lalap siakap si kekurangan. Mari sipekena. Ya. Mari sipekena. Ula tiap musyawarah ngawan enda muncul. Musyawarah ngawan enda pe muncul soal kamar mandi. Tahun si reh pe enda ka muncul. Mari sipekena alu payo, alu lebih baik. Adi kalak Israel lebih mehuli, lebih sikap rumah pertoton e asang rumahna. Perlakunna pe bage. Ya. Adi rumahna sendiri, labo ia pang ngambekken plastik. Labo ia pang mejarjar. Adi melket sepatuna, pasti ngebersihkenna lebe, sebab adi rumahna pe labo ia pang bage. Engkai kapndu maka rumah pertoton biasa saja siakap, berarti je pe perlu kita isik-isiki. Sikap rumah pertoton. Ya. Sirawat enda alu mehuli, em tandana kita enggo tuhu-tuhu kal ngidah, ya, kiniulin Dibata i bas kegeluhenta. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas paksa enda iarapken kita, maka kerina kita perpulungen, sada pe kita la erndobah. Seri kerina fungsita, seri kerina tanggung jawabta i bas kita pekena-kena rumah pertoton. La lit pusuh perukurenta rumah pertoton e, merawat, menjaga inventaris e adalah situhuna kal tugas ras tanggung jawab seksi inventaris saja. Tidak. Mereka itu hanya sebagai yang mengatur, yang menyediakan itu tetap kam. Mereka itu hanya menyalurkan. Tapi si nikapkensa kerina adalah kita. Mari kita mengambil bagian. Ya. I bas kita mpekena-kena enda. Ula silimpahken kiniulin rumah pertoton enda man kalak. Ya. Enggo gia pernah ibegindu. Sebab enggo pernah akap kami kataken kami, tapi labo dalih ulihi kami. Lit pengalaman kami mbarenda, pengumpulan dana rumah pertoton. Ya, i runggunta Bandung Timur. E maka lit sekalak perpulungenta enda idena mantap kal. Banci tiap minggu lit lalap idena. Bagenda ka, bagenda ka, bagenda ka. Ya. E maka sekali jadi diskusi kami, lit kesempatan diskusi. Reh nina bagenda, "O pendeta, aku kuakap adi bagi carata e, adi bagi carandu e memimpin, ngasa ndigan pe labo pantak gerejata," nina. Jadi gua ge carana kila ningku. Arusna min dahndu. Adi nen bagi kegeluhen keluarga Bapa si anu ah, telu mobilna tahndu telu, nina. Adi aku min ndai bagas sada mobil kubereken man dana pembangunan enda, nina. Nenndu ka, Bapa si anu ah, ia erdahin bas si enda, tahndu asa kai gajina, asa enda gajina. Adi aku min ndai bagah, tiap sada bulan kusisihken. Ya, paling tidak 10 juta man pembangunan gerejata enda, nina. Tapi gua bana aku la lit bas aku, e maka saran-saran, usul-usul, melo salah, nina. La salah kila. Kai gia lit i bas kam? Erkata kap sanga bibi maka belakang rumah gundari enggo peliharandu ka manuk. Gua kira-kira kila. Andai enggo lit baginna pendeta tahun baru sekalenda, enggo bapa si anu, nande si anu enggo mesan kerina, maka la banci, nina. Jadi ngatakensa bahwa megati kal kita, kurang puas kita, kurang lala siakap tanggung jawab kalak, tapi tanggung jawabta kita abaikan. Kita hanya melihat kekurangan, seksi inventaris kin kurang bagenda, BPMR kin bagenda, enda kin bagenda. Kita kai si banci silakoken? Apa yang kam bisa persembahkan untuk kiniulin? Kerina kita enda ngeteh maka adi dekorasi gerejata enda ini masih kurang. Seharusna adi sinen i bas gereja-gereja pada umumna i bas Indonesia enda, mereka sudah memperlengkapi. Masuk kita bas gereja, je pe arah ornamen-ornamenna, arah altarna, terbedaken kita enda rumah pertoton. Mis kita isapa alu ornamen-ornamenna. Lit gambar Tuhan Yesus, lit gambar ajar-ajar, lit salibna pe mejile, altarna pe kudus. Erbahansa kin pe kita lapang mejarjar. Adi mecile rumah pertoton e, secara umum kita pe pasti ngehormat. Tapi adi melket, adi apa adanya, kita pe perlakuan kita umumna apa adanya. Kita juga jangan mengharap supaya gereja enda pe memberikan dampak yang besar, karena ini biasa-biasa saja. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Walaupun sering kita ngatakensa maka si penting gereja adalah orangnya. Mbera-mbera ula kal enda siban jadi alasan erkiteken kita la nggit muat bagin. Ya, la jadi alasan man banta. Memang benar, yang penting itu adalah orangnya. Tapi ula kari orang e pe lo lit, gedung gereja pe labo sipekena-kena. Enda tanggung jawabta ras-ras. Jadi, kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda ngingetken kita. Ya, mari kita ndalanken tanggung jawabta. Mari kita mereken ide, rikut ras aksita. Sampati, ya, gerejata i bas pekena-kena rumah pertoton. Akan selalu ada hal-hal yang lebih mendekatkan kita kepada Tuhan. Akan ada selalu pelayanan-pelayanan si mbaru. Ya, pelayanan-pelayanan si mbaru. Adi gundari masa pandemi enda lanai banci kita jumpa. Tentu, ini kita sangat tergantung terhadap peralatan kita, tim live streaming. Adi sungkunndu tim live streaming, melala denga kal alat si banci ipake untuk kebaikan perdalanan ibadahta. Ke depan, adi siap kita, segala sesuatu si berhubungan ras teknologi itu pasti tidak akan jauh dari kita. Ulanai sibayangken bagi si nai, ya, harus ka persikapen, harus ka pulung. Dalam waktu dekat mungkin lanai kita banci bage. Tapi uga maka kehadiran gereja, la pe kita banci hadir i Jalan Holis enda, tapi terasa man banta, baik pelayanan duka, pelayanan ermeriah ukur, itu semua membutuhkan dana, membutuhkan tenaga, membutuhkan sumber daya manusia. Me harus kapndu silatih, sikursusken, gelah ia pe tambah pemetehna. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, mari radu ras kita mpekena-kena rumah pertoton erkiteken ibereken Tuhan kita kesempaten. Ia Dibata si mbelin, kita manusia si kitik, si kai pe la lit gegehta enda, e pe meherga ras ibereken Tuhan kesempaten man banta untuk pekena-kena rumahNa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo seh man kami. Tuhan si ngajari kami. Gelah kataNdu si seh man kami i bas paksa enda ngasup kami ndalankenca. Uga kami banci njadiken rumah pertoton enda jadi sentral i tengah-tengah kegeluhen kami. Kami banci ndatken hal-hal si berhubungen ras Tuhan, hal-hal si spiritual. Bage pe rumah pertoton enda banci kami ndatken informasi tentang keberadaan teman-teman kami sada perpulungen. Arah gerejaNdu enda pe, kami banci berbagi kasih, berbagi diakonia i bas teman-teman kami sada perpulungen membutuhken. Kerina banci idatken kami i bas rumah pertoton. Janah tehndu Tuhan, ras teh kami pe. Guna ndalanken si e kerina, gerejaNdu butuh topangen, la hanya toto, tapi sarana si erbahansa lebih baik pelayanen, lebih mehuli, lebih sikap ingan kami jumpa ras Kam ersembah nandangi Kam bage pe i bas waktuna pagi. Banci ka rumahNdu si badia enda ingan kami jumpa ras perpulungenNdu. Tuhan si masu-masu kami, gelah kataNdu enda banci jadi persinget kami mulihi bahwa kesuksesan, kebahagiaan, kehebaten kami, kesempaten-kesempaten keberhasilen si iberekenNdu man kami, kepeken lit tanggung jawab kami. Uga kami pekena-kena rumah pertoton. Jadi kesada kesangapen kal man kami. Adi Tuhan mereken kesempaten man kami, guna kami memperhatiken memperlengkapi ras nikapken peralatan-peralatan rumah pertotonNdu. Bujur Tuhan. Enda me pengharapen kami, endesken kami pertoton enda erkelangken Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Kitab Masmur 50 ayat 23. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 368. Seh paksana kita bengket ku bas pertoton persembahen ras pertoton sapaat, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami, i bas kami enggo ngendesken persembahen pengataken bujur kami. Sebab igejapken kami maka sepanjang minggu enda, tan kekelengenNdu tetap si ngarak-ngarak kami. Tuhan, pasu-pasu persembahen kami enda, gelah banci ipakeken gerejaNdu untuk terus melayani Kam i tengah-tengah perpulungenNdu, bage pe i tengah-tengah keberadaan kami i Jalan Holis enda. Kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami, Tuhan si ngajari kami, gelah ngasup kami makekensa bagi si ngena ate Tuhan. Kami pe banci jadi saluran berkat, jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda itotoken kami kerina perpulungenNdu si banci hadir i bas ibadah Minggu kami i bas paksa enda. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna, i bas kerina rencana-rencana kegeluhenna Tuhan si atena idalankenna. Yakin percaya kami ketika Tuhan berkehendak, Kam si nampati, Kam si ngaturken, ras Kam si mereken jalan keluar i bas setiap persoalen si lit. E maka berekenNdu semangat, BerekenNdu kemalemen ate man kerina perpulungenNdu, gelah i bas ia ndalani wari-warina pe, tetap kal ia ernalem nandangi Kam. Sebagai kalak si erkiniteken nandangi Kam, Tuhan, si enggo ipasu-pasuNdu, si enggo ijaga kawaliNdu, tetap ka iberekenNdu kesempaten man perpulungenNdu, guna banci berbagi memperdiateken rumah pertotonNdu, banci nikapken, banci erbahansa rumah pertoton enda semakin baik. Situasi kegeluhen perpulungenNdu, khususna GBKP Bandung Barat. Panitia pembangunen enggo melala ndahiken dahinna, janah i bas paksa enda keuangen i bas panitia pembangunen enggo menipis persedian. Tapi yakin kal kami, Tuhan, adi lit pagi waktuna iaturken guna pengumpulan dana, bage pe adi lit kesempaten man perpulungenNdu, guna banci pesikap rumah pertoton enda, alu ngendesken mpersembahken peralaten-peralaten si lit. Enda pe jadi sada keriahen ukur kemalemen ate man kami, khususna tek kami pe man bandu, i bas Kam ngidah uga kami pekena-kena rumah pertoton enda. E maka Tuhan, pasu-pasu pendahin perpulungenNdu, gelah arah pendahin si idahikenna tercukupina keperlun geluhna bage pe banci ia muat bagin i bas dahin-dahin pekena-kena rumah pertotonNdu. Enda me pengharapen kami, Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kesehaten kami, kerna keberadaan kami i tengah-tengah pandemi COVID-19. Tuhan tetap si engkawali kami. La banci itebeng kami, la banci ipengadi kami ras la idah kami. Apakah COVID enda enggo hadir i bas diri kami, bas daging kula kami? Tapi lebih megegeh, lebih gegehen kuasaNdu e, Tuhan, asangken pengaruh, asangken keganasen COVID-19 enda. Tek kal kami, mataNdu la terligen ngidah situasi bas doni enda, khususna kami perpulungenNdu. E maka kawali kami, Tuhan, jagai kami, alu kuasaNdu yakin kami, Kam banci meredaken situasi enda. Tapi tek kami, i bas setiap kejadin, setiap peristiwa, bahkan i bas pandemi COVID enda, lit kap sura-suraNdu si ateNdu pesehndu man kami. Lit kap soraNdu si harus ibegiken kami. E maka mampukan kami untuk senantiasa peka terhadap suara Tuhan i bas kejadin-kejadin i bas paksa enda. Iamini kami, Tuhan, la ateNdu ibenekenNdu kami, tapi gelah reh deherna kami ras Kam i bas masa-masa pandemi enda. E maka Tuhan, Kamlah si mereken gegeh man kami, gelah i bas keterbatasen ruang gerak aktivitas kami, tetap kami ermeriah ukur, bage pe gerejaNdu. Anem gia enggo terbatas kami, la banci kami beribadah i gereja, tapi i bas jabu kami masing-masing, enggo iperlengkapiNdu kami, enggo iberekenNdu teknologi man kami, gelah la kami ketadingen, la kami ngadi beribadah, tapi terus-menerus kami banci ndeher ras Kam, kami banci mempergunaken teknologi enda untuk kami tetap bersekutu ras perpulungenNdu i bas ibadah kami. Bujur Tuhan, bage pe i bas paksa enda totoken kami kerina serayanNdu si melayani Kam i tengah-tengah runggun Bandung Barat bage pe Purwakarta. Tetap bereken semangat man kami, la ibatasi situasi enda, tapi kami tetap semangat untuk melayani Tuhan i tengah-tengah perpulungen enda. Bapa kami si ni Surga, inget kami pe kerna kekelengen kami, anggota perpulungenNdu si i bas paksa enda, sangana terpapar COVID-19. Isolasi i rumah, Tuhan si masu-masu. BerekenNdu kiniteken, kemampuan, la hanya nggengken rasa sakit, la hanya kebiaren megiken informasi, ngidah situasi geluhna. Tapi keleng atendu pe tetap igejapkenna. Kuasandu pe tetap igejapkenna. E maka tetap ia semangat i bas ndalani isolasi i rumah, i bas waktuna kekelengen kami enda, banci malem, banci negatif covid, enda me pengarapen kami. Bage pe totoken kami, kerna kekelengen kami si i bas paksa enda harus iopname i rumah sakit erkite-kiteken covid-19. Totoken kami kerina perpulungenndu, khususna ras kami Bapa Emma Sembiring. Tuhan tetap si masu-masu, tetap si memulihken kesehatan erdahin kam arah tambar perawatan si isehken oleh dokter. Bapa si ni Surga, bage pe i bas paksa enda itotoken kami kerna anak kami Briel Ivana beru Sembiring, si i bas paksa enda sangana iopname i Rumah Sakit Hermina Jatinegara. Tuhan tetap si mereken gegeh. Anem kitik denga pe ia, sampati Tuhan. Gelah kerina tambar perawatan si isehken dokter, bahkan makanan si ikonsumsi pe, banci erbahansa ia meter madan i bas sakitna nari. Arak-arakndu anak kami enda. Bage pe itotoken kami kerna kekelengen kami Bapa Tina, si i bas paksa enda opname i Rumah Sakit Purwakarta, erkiteken infeksi paru-paru. Enda pe Tuhan tetap si njamah daging kula kekelengen kami enda. Mekuah atendu Tuhan, Kam si mereken pengharapen man bana. Erdahin Kam arah tambar bage pe perawatan alat medis si ipakeken man bana. Mekuah atendu Tuhan, Kam si pepalemsa, Kam si mereken pengharapen man bana, maka ngasup ia mengalahken penakit enda, adi ia erpengharapen tek nandangi Kam. Serahken kami kekelengen kami enda ku bas tan keleng atendu. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kegiatan gereja kami sada minggu enda, khususna i bas wari enda. E me kap ngapuli runggun man keluarga Bapa Indra Barus ras keluarga diaken kami Bapa Firdaus Bangun. Tuhan si masu-masu gelah dahin enda pe banci erdalan alu mehuli. Perpulungenndu pe banci kerina muat bagin i bas ngapuli enda. Bapa si ni Surga, ngataken bujur pe kami man bandu. I ja i bas sada minggu enda, enggo ka isehken perpulungenndu tanggung jawabna i bas nehken persembahan persepuluhen bage pe persembahan bulanen. Totoken kami keluarga naras Bapa Quinta Bangun, Margareta beru Ginting, keluarga Bapa Gita Ginting, keluarga Bapa Nena Ginting, anak kami Adika beru Ginting, bage pe perpulungenndu si la tersinget gelarna. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda. La ia kekurangen anem gia ersembah nandangi Kam. Tapi ertambah-tambah keriahenna si erbahansa, ertambah-tambah pasu-pasu Tuhan si igejapkenna i bas kegeluhenna. Serahken kami keluarga enda ku bas tan keleng atendu. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami man bandu. I ja perpulungenndu i bas runggun kami Bandung Barat enda, i bas sada minggu enda, ndatken tambahen umur, bage pe tambahen umur i bas perjabun. Totoken kami kekelengen kami, Pendeta Renateti beru Ginting, Alvaro Gabriel J. Sitepu, naras Bapa Emma Sembiring, Ferry Tarigan, Lola Agita beru Sibuea, Yeheskiel Yosfa Ginting, Trianda Agustin Ginting, ras keluarga Bapa Mona Perangin-angin. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda. Berekenndu pasu-pasundu, berekenndu sukacita man bana, i bas ia ndatken tambahen umur, bage pe tambahen umur i bas perjabun. Bujur Tuhan, bage pe totoken kami kerna bangsa ras negara kami, pemerintahen kami, gelah ia pe tetap ipengasupndu guna memerintah, guna erdahin, khususna i bas penanganen covid-19 enda. Berekenndu dolatndu man bana, gelah i bas setiap kebijaken, keputusen si ilakoken banci memihak ku kerina lapisen masyarakat. Endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, Tuhan. I bas sada wari enda, i bas kerina aktivitas kami, gejapken kami pasu-pasu Tuhan maler man kami. E maka tetap kami jadi pasu-pasuNdu arah pengerana, perbahanen bage pe cara kami rukur. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng ateNdu si igejapken kami, janah kami si enggo muat bagin i bas ibadah kami i bas minggu enda pe. Tuhan tetap si masu-masu kami. Kam Tuhan si mereken kemampuan man kami untuk ersikap guna pelayanan-pelayanan kami berikutna. Terpujilah Kam i bas pelayanan bage pe i bas kegeluhen kami. Enda me pengharapen kami, Tuhan, alemi kerina kekurangen salah lepas si bahan kami. Gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari ras kita kerina tedis. Situtup kebaktinta i bas paksa enda alu radu ras kita nehken perpadanenta man Tuhan. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras pempadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendiloNdu alu ikut njagai dingen pempadiaken rumah pertotonNdu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan harus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata, nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku mbuat bagin i bas mpekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonNdu, gelah reh sikapna gerejaNdu ngalaken keleng ateNdu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 331 ayat 1 ras 2. Radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata guna tetap ngasup kam guna njagai, engkelengi ras pekena-kena rumah pertotonNa. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kelengi Tuhan, erkiteken kebaktinta enggo dung, mari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Shalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Salam sehat. Sura-surangku.